Ассаламу алейкум. Менің есімім Мұстафа Берік. Мен Wall Street Invest Partners компаниясымен бір айдан бері жұмыс істеп жатырмын. Мені обучение звондап шақырды. Обучение өте жақсы. Соның ішінде Базарбек инвестиционный кеңесші. Көп-көп рахмет. Қазір мен реальный счетпен жұмыс істеп жатырмын. Қазір счетта $1200. Wall Street Invest компаниясына көп-көп рахмет. Алдағы уақытта жұмыс істеймін.